Thuilt go Splanc. Inúirt is chun teachtaireacht a dhéanamh a léiríonn conas Teachtaireacht Rúnda scríobh. Bé tú costas spíre ceart na céimna seo a leananch. Fan go bhfici tú. Trom méid atá uait don tuirgna. Pepper, glunne, spáineog, stáidrearan, uisce, buaitín cadish, sméar dútha, agus leabhaní. Dne spáineog mhór stáidrearan a bheith go copan uisce. An sin, tom tíú amháin den buaitín cadish sa glunne. Úsáid an buaitín cadish fleo chun do Teachtaireacht a scríú i lear an pepper. Léigh an pepper tromar ar faoi dé nóis ná go dtí nimíonn an Teachtaireacht. Chun an Teachtaireacht an áchtú, chum sméardú an ionas anall thar an pepper. Agus féa an focail Splanc. Chunas ábhainn sé sin, well, nar thromaíonn tuisce beagaríonn de crystal stáidrearan. Imimpriaonn an lí corcair ón sméardú leis na crystal stáidrearan a cruithíonn substance nua agus a ag an Teachtaireacht Rúnda an pepper. Bhí cinnte tríal baint as an tuirgní seo sa bhála. Go dtí an céad uair eile. D'fháil.